Kusenjalo inkulu baphathiswa eMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane wabhebhethile kwakhona amabanga okuba yena wafumana imali kwiicontracts zikamasipala ngo-2019. Usosiba jikelele we-ANC onqunyanyiswe umnumzana Ace Magashule kudliwano-ndlebe nelijelo le-SABC utyhola ngelithi kukho umnumzana Bhama wahlawula imali kwi-akhawunti kaMabuyane. Isithethi senkulu baphathiswa umnumzana Mvusi wekhaya Sicweja sithi inkulu baphathiswa yazisa ngokwayo kwikomiti ye-ANC yokuziphatha. Le komiti yamhlamba kwezityholo. Umnumzana Sicweja uthi eli lilinge nje lokungcolisa igama likamnumzana Mabuyane. Umhlekazi uMabuyane ke galento ithethwa nguMr Magashule enyelisa igama lakhe ukhangela zonke indlela apho azawuzama khona uqinisekisa into yobana uyayibhatalela lento ayithethayo ngoba ayenkundleni ayoveza ububungqina athetha ngabo. Uyafuna futhi noqinisekisa into yobana igama lakhe uzawuliclean uzawulihlamba kuba umtyhola ngento angakhange ayenze. And ke uyathemba kuMr Mabuyane uba xa kusenkundleni yamatyala uyotsho athole ichance yoveza ke eyoproof athi unayo kuba le ndlela athetha ngayo naxhentsa ngayo kulo mcimbi iyasolisa uba ingathi unalo ulwazi lokuphekwa kwala mayelenqe ephekela uMr Mabuyane.